Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга Эркээни хочотун бирииһигэр 15 километрга уонна араас дистанцияларга сүүрүүгэ күрэхтэһии ыытылынна. Сиһилии биһиги корреспондеммыт. Эркээни хочотун бирииһигэр чөл олоҕу тутуһар сүүрүннэн утумнаахтык дьарыктанар дьон оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ мустубуттар. Кузьма Татаринов, Наталья Леонтьева, Сардана Трофимова курдук сүүрүктэр дистанциялара. Онно бу дистанция уһун дистанция буолан мантак кынат үүнэринэннэр салгыы үүрэннэр маастар международный класстаах маастар буола үүнэн тахсаллар. Өссө урут Сэбиэскэй Союзка ааспыт үйэ 70 сылларыттан ыам ыйын иккис күнүгэр сайыҥҥы сүүрүү кэмин саҕалыыллара. Тумул нэһилиэгиттэн төрүттээх эдэригэр геологынан үлэлээбит халыҥ ачыкылаах Бэдьээн сүүрэ бэлэмнэнэ сылдьар Тихон Николаевич Прокопьев күрэхтэһиилэри көтүппэт. Оттон мин буоллаҕына 81 сыллаахтан сүүрэбин. Биэһэн биир сааспыттан. Бэйэм бэйэбин көрөммүн дьэ араас соревнованиеларга көһөрү сүүртэлээтим. Уонна иккитэ 100 километры сүүрбүтүм биирдэ Якус Покровск, Тында Якус, уонна Заречный 760 километров, уонна Якус Хаандыга Майа уонна Хаандыга Чурапча 1160 километр маастары толорбутум. Күрэхтэһээччилэргэ оскуола оҕолоро элбэхтэр. Кыайыыга дьулуурдаах, утумнаахтык эрчиллибит быһый сүүрүктэр бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр, кыайыы үөрүүтүн биллилэр. Уйбаан Уйгуурап, Александр Юрков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.